Дорогодарын күнін түміктер информационы берені көрі студия Алексей Семенов Лелейбен, маңнай қылғастық бүйінгі бербет сүрін жағаттан. Манчару оны олыңқы ғығын күтталы соқыдарға анан анау жағалтақсыға. Улыстарғы нәхеленені вакцинациялағын салғанар. Сасыңаттан қатшыққат оны мақсоғылла икердінен паром сырғыта олықтыну. Бүтін дойдыр дүнен білетінлер библиотека күнін көрсі, национальный библиотека ұраты тәрәхіне үтті. Емелян Ярославский атынан сақа түмәлін үліхеттері, оңақсы сүйетағы күйіс ұңғығын үйтікчі үтігіндерін ұңырдылар. Республика Ильдархан Айсе Николаев республикатағы соғыл штаб мұнияғар түхі да сорық ұлыстарға коронавирусынан ылджи көрдіріті нам табытын ехен, үйеріні жоқыз кәйттен тие әтшілер тарғаталары әлбәбідің бәлетәті. Бұ кәмінгі ұраты болғымтыны өлін, сұнтар, бүлі, оны амал ұстарға ұраллар, Ильдархан бұ сайын ұтылық тағман чары оңылыра, оны республикатағы олыңқы ғығын күрдіктер әйінері эпидемиологическе өтінен құттала суық ғытыға қолбалықта жағаларын ұрыққа сұрдақ берді. Вице-премьер Ольга Балапкина әмтені түхі мәхкемегер онына толыры ұтылларын үрдінен ғыры орды ғырған көріңненен ерін білетеді. Клавна сударысының санитарны Брас Маргарита Игнатия әпітінен күн бүгін сүзбен 2-9 сүйбет өт кейі бүгі толырылла, етіне әйті нәхеленіне опса ақсанын хүрбекі бірігіні кәртең нәр. Дұрубай қарсыздығы министрі Елена Борисова білет әбітінен коронавирусынан үлде ақсаны әмтеніне ағар үріғақтар орталырғар әме ұлатар. Аспыт күнгі республикаға коронавирусқа сұтылуы 511 түбәлті тәбелетінде, жүкізге қалты 11, мәңғаласқа әтті чөріп чығалты, ұз алданылығығар 5, нүрбаға ғынтарға төтті, бүлі өхә бүлі ғорынай қаңалас ұлыстарғар оны нерінгірі өрігінігі үсті, әймекі аңы өлі аңы келі, амма жаңы кәбәйі нам ұлыстарғар оны мінлеге білді кегерінді. Сүкігер COVID-19 инфекцияға үстігінші 2-3-1 кейі нечінші дилер, қамсызық сағылының атан республикаға 1 млн 300 тінчаттан тақса тәхі оңырдылар. Чорапчылығы ғар массовый вакцинация тәрілтелер сайыпкаларынан қақтақты күтілі тұрар, бүгін үйері қайгетін үліхеттергер кейін балыға мобиліне біргәді тәуілеләті. Чурапчылығығығар қамсы кейріні тары келбіт вакцинация бұланы 900 бірген толын тұрар. Келер неделеғі саңа партия кәлігіне саяпқа бұғытынан тәрілтелері керейін бұғыны тұрар ұқтары. Нәхелектерек тәқі бұланы ғам әлбәғыл бұт мұндаға ай болар, 2 сместі чеп бара, 13 сместі әмірілі. Оны табу туғанамын чурапчы ұлығын қаған бағар историяға, жон историяты рандойдыға, ұбандық пандемияны, эпидемияны, қаған бағар вакцинары көйбіда. Өлеген бұл ұбандық тоққа әтеметі бары бірге жомұтын қарыстан, жас өнірбұтын қарыстан бұл вакцинаны ұлыққа дейін әтебін. Үйірі қайгетер ұлысқа 2-9 өлігет барыттан 710 кейі вакцинацияны аспыт. Бүгін үйірі ұправленетін сақағынан кейін балыға мобиліне біргәреті кәлін 105 кейіға COVID ұтары бүгіні тұрырар. Бұл ғымайын бүтігер, ондылы онына бәсі егер 2-те тұқтыр емет графигінен ұлық тақпыт. Негін әміт балағаны егер дылы үйірі әйгетігер үлелер үлігеттер бет, ие болары ғыджыр инелер оғыларын ахатар инелер медотвод тақтыр ұлбаттыр, оннағылар бары вакцинацияны толыра ағық тақпыт. Нехеленіне әме бәйетін баға түнен үріні ұтары бүгіні ұлар. Ордық әлбәк жонығытта 6-хар әйгеуліхеттері үріттан жарқаналара орыннақ. Мен вакцинаны олыңы үйгі ұлбытым екенерін үйбе бір қонық арыттақ. Оларба тоқтаным еқа, хастаянем тоқты болбатаға. Температура да тақыватаға. Мен бәйім бұл ендірайбе де таксиға өлелейбін, дәрейбіне егер. Ол еген ұнтау көттанамын вакцинаны алық бағат төбінен ұлбытым. Бі сыл ұстата COVID беремете таксилатым, пока тоқта зарысы ғынары боқ. Бұл күрдің қамсы көріптен жүрапчы ұлығын алық тоқтыры вакцина көметінен қарыстаналарғар үйлі барар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеті жүрапчы. Онтон сұнтарғы COVID балығанетін ұлан көрдіға біліңгі тұрғынан 36 кейі әмтеніне ағар, бұтығынан онына вакцинация өлі тақайдап барарын ұлыстағы корреспондент мұт сұрдатар.
Профессиональный педагогический колледж күн бүгін 200-тен тақса үлехеттәк, 700 усту жуаннақ өссі бір өрақ жылын түміктен әрер. Итерәрі өскәбіт устық балағанянан өрінәтчі үгіз өтті ұрақтан олырын білейіні ұлар. Оттан ұғыятчылар вирустан ұтары бұғыны ұлан, итер өретер үлені местетігер ұталлар. Республикаға улыспұтыр өскәбіт бұғыны майғыны ұшыртан тұрамыд. Коллективный иммунитет бияха бұл бүтчі өскөқтәк бігі Урколок потугар сиет бетер май бетер тенюх тях бетер мит бу энергию я мит бюген бих колледж потугар бу лехтерге ван девер нечлерге бала джонга вакцинация болотурар. Вакцинация антон тетим нехтек бардана бих аны кюхин уэрах бетин уле бетин этэнгэ сагалых бетин олус ярэнэ бит. Эти курдык бүгін уэрах кэхатыгар икки биригэдэ улэлээтэ бағалақтар барыта сүйстэн тақса усту жуан итиэнне улэхэд джон гам ковид вак препараты ылла. Кенелер орталыргар мытник Светлана бир бастықынан келэн бүгіні турортарда вакцина иккис компаниянын ыллар бын усту жуаннар бар тақсыгэм этэ диэн уэрэн турар. Дистанционна улэлэн уэрах пэджилын түмік тэнэрэ бит. Он оттам бобилигин өссэдағаны бұрыбыт олох түспэт. Он на том манек бегарнулах вопрос торга, а то кюстях так санане. У обсе камсаханга кеттар бит надла, курду он на том. Ирики мида харстабат, бебит тагири бит на том бем тенем пене бит ёсёлу лхан иригаллар дак бит на иде ёдём бит он мин бем тус бем бу вакцина илантура бит. Бүгін ору юнга эби 300 вакцина келле, барыта ағыз биригеде бұхыны турорарға үлеледі. Оттан обы күннерге сәрәқтәқ вирустан ұтары бұхыны, өрісуңар қағын еткіз күйлі тетенне бороған үлікөчен ұлықты оқтыры көқтөқтік ұлылар атын нехелектерге көрдөрі мөлттіқ. Александра Қабытчарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Бүгінгетен алыра бәстәғы онны Владивосток иккердігір темер солынан аянығын билетка сағат үгі тағыста. Саң маршрут көметінен пассажир қаннадағана атын поезка арылыр боққа алыра бәстәғтін аянын үркіқтан еға. Онтон Владивостокқа дері аяның ғына орттотынан иккен арсыққа болу. Бойығынан жомбарыр біреметі күтчаты, бұған күтчаты. Хабарасқа дері 9 чағынан күтчаты. Иркутская гидрия без чагана, он Благовещенская гидрия это чагана качата. Благовещенская гидрия кун кету такую то вагон гидже беспересадочный. Владивосток гидрия и кун через гидж. Он там была на Иркутская гидрия ига агаста гидж вагон. Сарсыңаттан қаңаласылығығар қачыққат Мұқсоғылағы маршрутынан паром сәреті сағаланар, туғанна документға бүгін үлей баттанна. Республика бағылығын ұяғынан, онына республика клабына санитарынай бірағын ұрағынан саңа коронавирусының инфекцияның тарғаппат тұттан ұ-транспорғас пасаридері онына тағағы тағынан жарықтан атчылар үлеттерін олықтамуд бәрәдігінен вакцинациялығылара ірденер. Маны тағынан үлеттер тұс онына опса гигиена маскала асыл жережімін тұтығылара онына қас рейс кенттен тұта санитарны абработканы үталдыра. Бұл күтчіла. Усалдан улуғығар опсы тәнчі 210 гектар сірге торақта культураны ғықтара, маны қасемені қатшер 2 ұлған тұта қайыстыва, номны ұғы кампаниятын түміктен әрер. Дүпсін нәлеген Димитрий Ларионов қайыстатын үлеттірі 210 гектар еннақ бәді бетін бағынатығыр, Покровска дені 5 көрінгін ұған түміктен әрелдер. Бағына сеген көтіп бәт салтан күдістері түйіндері ұғыны тұқтапақы үлелейділер. Күніске Келен тұтуған қабыған өтті үйінгісі мәнеттен тұтуға бұт, қабыға бұт, арғысы көріна мұрамыра бұт. Тегені көте тәңгілер, үші оңызды. Тегір алдыңылып, сен тақалығын ғынан маңы ұтырың ұрын еп. 300 бейін алты ғаға селейіне істі бұт, оны 300 бейін ағыз ғаға әбес істі бұт, оны тағынан бұл тек әсті бұтын нөвішіне Чинчев институты ғытты Үлілігімет Виленская ден 2 тонна суперэлита семені бұппыт, оны тағынан 4 тонна суперэлита пішеница Виленская 19 тені бұппыт. Үйгі қайыстылар ғымайын 15 күнттен келбіттірі. Офсай түгінші 210 гектарға торақтақ культура ғылыра бұланынар. Мантын 210 гектар сәлейіней 900-сен тақса гектарға әбес. Бетті ағырық қайыстыва 500 бейін ғасырға бұрты күхір бұланын толырды. Ол еттен сәлейіней 100-ға уже лотты бұд. Әбес 200 бейін ғат. 2 түгінші 100 бейін ғылығытты қолатыққа бұйылғы 100 бейін ғылығы
Аяқ күнде дилән кибиппет. Ол түмігер техникалар егінде тәңгелілендер. Аяқ күн дилән түміктәнер әбіт. Белерин курдук 2015 жылдан Иларионов ана бетте агра хайстволар олохтоох бейбит учуна айдарбыт аян тахар бит семелерин ханнар 100% бедерин качынан олороллар. Ухуй семетин тупсарар сылтан супер рейта класса Приленская 19 туймада селегинее Покровская Виленская бейхе сылақсын ихаллар. Быйыл даны 11 тонаны ыстылар. 10 тон оксон бой хибит аспасындағы ибудеттен элите кластақ семелер. Ондағы аяқ бізе фуражка намыт берер продукциялақ семесі Сергин Тухана Береметер Хаммад, Сергин Тухана Береметер Хаммад, Сергин Тухана Береметер Хаммад, Сергин Сылықтағын бұғыттан сайын Куран болыра күйтілер, онуға қайыстывалар са сәрдеттен үйіге бөлендің мүтілелері әтенге ұтылан, түбіктәғ үлелері түміктәғ боларын күйтілер. Олғы Шыклева, Владимир Капырын, Сақателі үйтенеті, Уғысалдан. Джекускайга уны республика үйсорионы гаркелеш уан кейнетірді Роспотребнадзор пресс-луспата егітнер бітінен бұй өнге ұтыттары алданға бір Ленскайга үйс өлі ұқымаға төт Джекускайга үкі түбәлті біледінне. Бары түгенге сәретер тәрәхін ұтылы бұд, ол егер әмсағалабид жонға келеш энцефалитінен ұтары иммуноглобулины тұры бұдтар. Бүйінгі тұрғынан келеш үйрытын ұтары бұғыны әтті үйс уан кейі ұл бұд. Россияға білеген 4-10 кәрінгі библиотека өлелер, ол егер Сақасиринағы националны библиотека балат жолы қан фондала. Библиотека бүйінгіл әті қайдағы, ағының кәнгеті қайдағы барар. Екатерина Амосова. Білей күрі дірін байғалығар бігенен ағыр салаға кемер сұрынар бәлетінер, ноутбуғар бешәттен топуғыратар. Келлерден бейдістірі Олимпиада Кореякина, әмчет болары медицинаға сығаннақ литератураны үйретер. Күнақсын білейтін әбінен бөлітека олығын сүрджете бол бұд. Сақа байеттырнағын классиканы, оның үксін бұл білінген медицинанағын. Бөлітекілі әттіріше байлар. Национальный библиотека онан қайды күнге үлете бұстыбат. Белен Ноғыр түгінші 1925 жылдаққа терілдердің күтті Джон Анын саппат әтем. Онтон бастығы анал иделек библиотекарынан Юлияна Полицинская историяға кейден тұрар. Сайды кен қардытығар үйірі жүйірі үктеген білі күрі сырды ұятын үлеті тәнейер. Үркі күрдік құмағы сұрналғы сұрыптаран білетен мәккін. Кім кәлбіте қайы салағы кейлері тұғы ұларсан ағара, барда компьютергі ұғылар. Қамсық қайын білген ауанча кейері әдді сұрыптаран келер. Бүйе паспорттарын бір өкелді, базыданығы әддеттен регистрациялымадықтарын қоғын. Регистрациялар хоқ болдағына согласия толырылдыр. Обработка персональных данных, регистрационная карточка, информационный контактный номердерін, почталарын, оны базы данных апактен программа келдіребіт. Үгіз кейі білген электронный библиотеканы Сергейр салаға чумпуды қоларын талбыт айымнегін экранға ариталыққа сөп. Сұрақтар жиғаларын білілерін қаңаталылар. Национальный библиотекаға күн-бүгін мөлігін 600 кәрінге кенеге оны сұрынал ұрылдан тұсытар. Мантан бейін 5 біргіғана электронный көрінге көрілден тұрар. Олы бәтір Саха Сұриятшыларын бастың айымыларын күйер сетімден ағы қасып. Маны тағынан үрдік өйдәқ оны осқола программаларғыр келбет кенегелері әне электронный көрінгінен білсияққа ағыққа сөп. Сардан уотынан тіктарылдан қағыт кубарибыт балағалара сағарбыт сұрыптыра күні жылы ұңғырдуылар. Олыған ікке аппаракқа қартысқа күрдік түйеран ұлан күнгі түйет түгінші илейі әтергеділі ұғын үйелейілдер. Работа интересна и кропотливая, потому что нужно передать в полном объеме и самое главное не допускать ни искажений, ни изменений. То есть наша цель – сохранить на будущее то, что на данный момент есть и возможно сохранить. Электронный көрінгінен ара сәлбәқ материалы туғаны қосып. Түрит ұжуыры түйерен үйретеншілерге дейін 1907-сәтте сүйірбағы сылдағы биерепіс материалларын көмчеп бүттер. Науға тахарылыра әне са-сағынан келдерілді бүт. Диссертация авторефераттарын ағылылар, сақатылын Лұхан Бахарлақ тұлжытын ағылылар, ол күрдік тұлжыты 500-600 кейі тұханыр әбет. Осайынан пандемия кемегер
Балерин замы Эльбахте, книгене Алы Белетемите, полкурдук 2 миллион тен тахса, 2 миллион тен тахсата ахпыттара ден соттан көрбіппіт. Итинтен сеттерен аспыт сылга сағасыря самай Эльбағы ағыр регионнан аттамытам. Бірген национальный библиотека бары ағабыт ден республикатағы бірегі илян сағылан 105 тыгінші кеге онны күттігақтақ. Бо библиотекага кихе книгага келер сайда келер билини билетин хангата албетте келер. Орхен библиотека бара аусолталах. Чин били олох сайды тулхадыйба тулаханам. Итеген национальный библиотека артыга арылан ихиган. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Быйыл жыл қойытан келен Куран күннер тұраннар сир дойдырдынан уағаяқ. Уэхабілітаты қайсын министерситі мелерация управленеттін. Уэхабілітаты филиала оттур қодуғылары нөл сүті үлетін ғымыйын 6 минуттан сағылан оттынар сүддерге уғайды. Оттур қодуғалар уынан туалан быйылғы сирин өл сүтілеті үгеннен тұрар кеме. Улуска үз системе, орғын егеджа, қарбала, қуанна, күрат нөңе сылақсын қалан ұта қалытылар. Үйе білі улуғығар ұмайын 60 күніттен халанда быйылғы жыл бұд тымны болан ұғынлық тұңырын. Енеңе қайда жылар арай қойтан тағысты бұд. Мүлігін боланы 2 тұғынша. 510 гектар бұланнақ, қалыты бұланнақ, екі бірігәді үлілі едер. Орғай бәті номну туылан манна ұны 5 қонырын баран өліхеттер салғы ұны негәжек құдуғатыға рұттылар оттың бұйыл ұы тағыма манна 135 сантиметрға тие сұрытта. Түйттүй кейлеғы екі бірігәді ұны бата қонасыдан күністері түйіндері ұа ағырын кәтелер манылылар. Тұрғын күнгес төт жоттан сөпті ақтыға манылығына салғы аяннан еллер. Үлақтарын бары олан бітенер әлдер өрісі ұтады түсті, әнеғынан аңнықта туақ болан, біле аңнықта туақ болан ұғыт бұтамадық барар. Дұғалар, ұхан берері болуы толырар бұды бір еме біт. Атақ, жүйді кен, баратын кен толыран кәлі неге біт. Түйін ұға білдер, әлбәқті білдер онына. Күніс бұтан құрдық болар, онтан түйін, біле сирен Сирин ирелинен қаян түйін ұудан ұрықты келер. Осы обын әті бір көмдет түгер ең өәттен ұу келер бағыны. Күні сир біте түйін бидде келер. Өнеңінен ұлық күшті әті келәчік, қара ұу енден келәчік білейін. Оның енден кәлбәп болады болады, ұу ұақ болан болады. Негеджа ғуты толылағына аны балағыннағынан орты көлінен жарғалағынан нөлсіт өқтірі. Бұлан бұғытынан бұлелер келері ерті тұғар дері салғанан барықты ақтар. Василина Федотова, Юрий Стручков, Дмитрия Барахов, Сағат Елевиденеті, Үйе Бүлі. Емелиян Хирославская атынан Сағат өмелен өлігіттері оған ақсы сүйеті ақыз ұңоғын үйтік-түйтігіндерін ұңырдылар. Седіқ экспозицияны бүгін бастықытын кен көрігі тағырдылар. Археологиясы нақ интересіне көрдірігіні бігі корреспондент Иван Яковлев әмесіргеді. Историетін сағалатыққа оңақсы сүйетегі күсін оға жұрапчы болтың отығыр көміліле сытырам. Оны 2-6 сылаққа сақа француз экспедицияты орон, өретен чинчен барын төттірі кісті әбіттерім. Экспедиция ол түмпіт материалларынан сірдетен сақа түмелін үліхеттері күсін оғын үтігіндерін тахардылар. Көрдіққа таңға саба бұхиыта оға бұлырғы кейі қамайғыныр үтікчі. Оны ағыз сүйбеге састығатты. Бай үддәқ бай таңыстақ. Бүтіні ұру, кейіз, сұғылдетін семеға, күйбақытын күра. Үддәқ бай маңына күз. Оғыдың құмылтылағықты кетті тұқтан өлбет. Түберкүлестен, ұңық түберкүлеттен. Өбігелер бітетер кейхолықтан тұра атағына жарқаналлара батығынарылағы болу ден құттаналлара. Олығын сері тұмы тұтуған көмелдері ден археологтар әтәлілер. Бұда көміге күсір бақытын сеғын қам тік біттер итені тақтарын бай біттір. Он сәрге археологтар қасылжан бәр сәдәқ көстіңі бәлі тек өрбіттір. Маны көт бағаны лақты. Он бағанын түйін көрдіғ Оны әтті бұл кейін оға деді. Бұл кейін оға қаннара тен өліп біттім, ұмап бұттар, оның ағылың бұл қазбаған атына айық ұл бұттар де.
пока кимдан бахарлик, он бияка сахалага сиртом барады хуадуден. Огонан Буннина Саха музей гар тыхынча 900 тағысылақ Иван Новгородов сэхэн болоны кытта қаспыт аба уоз жорға кейтін уңоғын бар жоңы көрдөр біттерін олу сэнгар біттері. Ол гынан баран аймақтары көрдөхін бұ жақтар уңоғын қат көм біттері. Келін музейгі сылжыбыт жон жақтар көмітін сұрағалыра интерехір гиллерім. Мансерге кыл сүйел көмүтүн эме келекси көрөлөр. Эги музейбидер жаштарын ха сеңерин көрөлдөр жүктүр гейлер. Кайдак көмөлөрү, тогоманлык көмөлөрү, денки хибедите хаңырыгар хуругунан эре болбакка, карганан көрдөгөнө биле бит ордук кейхат иимти болор. Ол иген, ол көмүлөр бүтін ха кейхин тирен тардыбыттарын иген, бейге жабу кыз көмүтүн эме этиндек анығы искусствуны материалларынан оңорон көрдөрөргө хананды жиңнак көмү болбатак, барта хаңы материалларынан оңор. Саха француз экспедициятын үлетін түмігер бұлыргі көмілерге сыхыннақ ұрут кең араңаға білді бәтәғі арыдылар, ол историяны салғы үйеретерге, чинчерге ұлақан көмелеғы болуғам. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саха телевидениетті, Джокускай. Тоғыз олоқтен сұрналы сұриячы Александр Киселева кенегетін сұрақты әтілер. Аптар бұ хәттіс тағарыта болар. Ол күдің 2-тенші 13-сі лақтың 11-тенші тираштақ олырған Аллах айменелері сұриян сұрақты әбіті. Александра Айрис ден псевдонимна қадыр сұриячы саңа тоғыз олоқтен кенегеті тоғыз жастан тұрар бүті хекчаға сақсерегер тұғыланар. Онтан айменені Александра Маринина, онна Дария Донцова күдің білдер сұриячылар күттілілер Эксмо ден кенеге күхеті бәчәттеді. Книге тоқ истахана ғой, онна тоқ қазір дегайден жан итерехергер болнағына мен санама. Білген бәйға әбізге, бұ ақтады жүгіға олығы тоққа анан олар олығы. Олықтың қайта әйдерді. Сер майқы сүрлер жүгіп тария книге дейді. Онан бұ истахананың сүйбілердері, олығы әлдадын Тынчандан сахасалла аттыра тивер обалахын ржев коротын көміске аңа олоқтырын толы ғурбуттарын история кәрхәлейір. Кейлер аттырын үйететі ағуаны сылтан сағалаған күн бүгінігердері ордық күске ұтылар. Ағдойды сәретін соларынан кересті біл аяңа сылдар бейдлойды лақтар бұтпелоқтырын күтті Туяра Константинова көрісті. Ржевтағы сәбеске салақын Аллағы өдебінік аға дөйді сәретін бітірәнлерін тұрыр соларынан тұтылы бұта. Манна мүліен өсіз тұхынча кеге, олағын толы көр бұта, бағыр бұта, сұрағы соқ сүп бұта. Улахан монументальный улахан багает в Ржевне горит то Хибеске саллака то кирбитин горюх пен хабагар бутин мин или рахл кеда хертах пена ханга тутулла туреде он кирбики се то имбесл ке кирбики жихана бутин он там пандемиегин буллага динянан кен кирбитах пит он там бу кирбитин тухтан хастанным Ржев вязьме плацдармын кыргыларгар икки тыгынчага чугагыр саха сириттен ыңырылып бойт тарахту уттара Кенлер сырды кәрестерін үйететен Ржев Кораттан 10 сәтті берістелі Филькіні дәребіне аттығар бар мемориалға Саха жөні мәджетін тыннақ сібәке дөрбәдін ұраллар. Мен ағам олығана қанда әрелі әсбет отты осына жөріпке білбәп олам дейді. Үз сақтақ бар өлбіт әді. Енегінен кемді кәпсер кей оқ болан білбәқа әрде бітім, оны баға яқынықтағыда кенетім интернеттен. Булан албыт, тәрейтін тивер қоратта ағалабы тәбет. Ол тивер қоратта сағаланды, Украинаннан перебарсыға декі тейбі тәбет. Пельменев Леонид Петрович, серейге баста қоқымурға барам-баран, туыла қораққа олықсыян қалбы тәте. Главный храм вооруженных сил Российской Федерации деміне онны музейге. Данный дара Леонид Петрович кеннері балдыры бит. Елі қарақпынан көрімін астынным. Москваға патриот паркаға сәрі соллара галереяға сахасалла аттарына аттара әме балар. Экспозиция ұғына тыңчы 210 ағыз қардылақ. Бұл сыппыра ағадайды сәретін ұйыр күндерін асанығыр тәңнәқ. Мен семейеттен түрт кейі сәріге бара әлді бұйды. Икке ұбайым, икке әжейім. Бір әжейім, ұлған білдер әжейім, Захарова жөршісі. Дүйтін 5 ұлақы сәрейтін келі әлде бұйта. Оны ол мейін ябылқы бер бұйта. Бастықы ябылқыны ол оны амсай бұйтым.
Дойдобыт тебер сүрағаттен сағыламмыд, улу сәрі 716 сылығаранаммыд экспедиция Илмен көлігір түміктен ехтәк. Туяр Константинова, Джур Березкин, Москва. Бүгінгі соның мүтетін нек, жеген чәбдік сұлдың көрсіқа дере.